বাবা কি শক্তি বাবু। So you can see guys, this place is full of elephant herd. This one just crossed and there are much more elephants over here. What the experience, Arkadipta? Right now it's 9:30 guys and এখন আমরা যেমনটাকে দেখছো we are stuck here in the jam of this joining us today. তাদের নামটা এখন ডিসক্লোজ করছি না, you all can see them. So hey guys, currently we are at Neora Jungle Camp and যাদের কথা বলেছিলাম তোমাদের গেস করতে, I am with my best friend kam dada Sangit da and Sanchari girlfriend Sangit da. আমরা Sangit da is staying here from 9th of March. Actually I have arrived here at 8th of March. 8th of March and I am staying here till then. Last night we have seen bison over here only. This place we are standing over here. এইটুক distance এর মধ্যে all you can imagine bison দেখা বা একটা wild animal কে দেখা is how's the experience? Not only bison, there was also elephants near there. We were there. There's a watchtower. There's a watchtower. Yeah. Okay. We are sitting there. In the night it must be till 2 o'clock. Shivering experience to watch such kind of animals, obviously. right? আমাদের লাস্ট দেখা হয়েছে প্রায় 1 বছর হয়ে গেল। 1 বছর পর প্রায় 1 meeting after 1 year. It's means a lot. अर्जुन आएंगे आगे अर्जुन आ गए आगे चलो। এগুলো জংলি কুকুর। হ্যাঁ অ্যাকচুয়ালি এদের প্রজাতিটার নাম হচ্ছে ঢোল। ঢোল wild dogs of India. They are very cute. Yeah, they are very cute and dangerous also. Okay. So we should not. কেন সরে যাব? নোক লেগে যায়। নোক লাগবে না, ওরা খেলছে। আর এদের একটা খুব সুন্দর গল্প আছে, এদের একটা খুব ভালো স্টোরি আছে। এই যে এখানে যে বসে আছে, আচ্ছা এই যে বসে আছে, হ্যাঁ এটা কি এদের বাবা? বাবা আচ্ছা, মা মারা গেছে জন্মের পর। আচ্ছা, তারপর থেকে তারপর থেকে বাবা দেখাশোনা করে এবং বাবা রীতিমতো খেলে ছেলেদের সাথে। আমি কুকুরদের মধ্যে এরকম দেখিনি। রিয়েলি? ওয়াও, এটা সত্যি, এটা আমিও দেখিনি। Although you can see this is an auditorium kind of place and Sangit da ordered some breakfast for us. Yeah, jungli breakfast. Chapati and bhaji with mishti. We 4 members were having a breakfast over here. This place is called Zero Point, guys.
The name is 0 Point. Okay. The climb is very steep. Although we can hear the breathing noise of our... Hi sir. But এখানে কি লেখা নেই? No, sir. So restaurant. Guys, see the view over here. Just see the view. What should I tell more? Only the view. So this is a walking path over here. I don't know where it leads, but I really want to explore these places, man. Hey, selfie photo. আমাকে ছাড়া। এই আমরা তুমি এটা কার ওপর না? ও আমি আসিনি। গোপ্রোটা পড়া থাকবে? হ্যাঁ ভালো আছে। Now it's time to get down from the 0 Point. একসাথে যাবো না? হ্যাঁ একসাথে যাচ্ছি। একটা এক্সপিরিয়েন্স। হ্যাঁ ভালো লেগেছে কিছু কিছু জিনিস, হ্যাঁ কিছু বিষয়ে ভয়ও পেয়েছে। ভীষণ অনেক উঁচু তো, ওটা ইয়ে কি বলে উজ্জ্ব থাকলো। এটা উঁচু থাকবো এই কারণে ভয়। হ্যাঁ আপনারা যদি এই ভিডিও দেখে কেউ এখানে আসে, হ্যাঁ উদ্দেশ্যে একটাই কথা, একা আসবেন। So I really want to brief you guys. This place is so nice, but don't come alone because something you all might not like. But akelle matan. Something is here you cannot see, हाँ, but you can feel you also. can feel. না সিরিয়াসলি এটা একদম সিরিয়াস। তো আজকে আমি চান্স পেয়েছি, আমার খুব ভালো লাগছে, খুব খুশি হয়েছি। আজকে আমরা প্ল্যান করলাম যে একটা ব্লগ বানাবো, যে ব্লগটা হবে রোমান্টিক ব্লগ, romantic in the sense kind of romantic vlog. It's not about couple romance, it's a romance with nature. Yeah. And we are in great mood today. So I must ask him a question. Yeah. How's the Josh? Hi sir. How's the Josh? Hi sir. How's the Josh? Hi sir. Dangerously high, sir. So hope এতদূর যখন দেখে নিয়েইছো সবাই, hopefully তোমাদের ভালো লাগছে দেখতে। Keep watching, much more is coming. So right now it's 3:35 আর এখানে পুরো ফ্রেশ হয়ে গেছি, নিউ এনার্জি, নিউ জোশ, as you know জোশ is high. So এখানে আবার এখন আমাদের ট্যুরটা স্টার্ট হবে, হোপফুলি একটু নাইট ট্যুর হবে এখানে, অ্যান্ড লেটস সি, সো ফার সো গুড। So the elephant just broke a tree in the road, all of you can see in my back. We have to turn the car around. এখানে ঘুরিয়ে নিচ্ছি আমরা গাড়ি, and oh man, it's a great experience, man. আসছে সঙ্গীত দা, এদিকে আসছে কিন্তু। Oh yes, sir. So all you can see, guys, this place is full of elephant herd. This one just crossed, and there are much more elephants over here. What an experience, Sangit. Yes. ये तो सिर्फ ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। এখন যেমনটাকে দেখছো তোমরা, all you can see the greenery beside us in both side of us. Such a treat to eyes, and আপাতত হচ্ছে প্ল্যান, কি প্ল্যান সঙ্গীত? আপাতত প্ল্যান প্রেম করব। আচ্ছা, ভেরি নাইস। আর হচ্ছে আমরা একটা প্ল্যান করেছি, আমরা অনেকদিন পর আজকে একটু বাঙালি খাবার দাবার
এটা কিন্তু যার মনের কথা তুমি বলেছো, একদম পুরো বাঙালি স্টাইলে লাঞ্চ হবে। এন্ড হাউস দ্য জোশ, হাই স্যার, হাউস দ্য জোশ, হাই স্যার, I said how's the josh? হাই স্যার। Yeah, that's the spirit. So দেখতেই পাচ্ছ আমাদের জোশে ফুল প্যাকড আপ জোশ। সো এই জোশটাকে অবভিয়াসলি আমরা ভালো জায়গায় কাজে লাগাবো। এখন তুমি সোজাই যাবে। ইয়েস, ডান দিক কেমন যাবো? এটা তো উপরে যাচ্ছে। বাদিক যাবো। হ্যাঁ, এখন বাদিকেই যাবে, সোজাই যাবে। Just see the view, guys. দেখ, গিটার বাজবে একটা কর্ডে, আর তুই অন্য কলে গান, অন্য সুরে গান গাইবি, সেটা তো হবে না। 7 দুগুণে 14, 8 দুগুণে 16, 8 দুগুণে 16, 9 দুগুণে 18, 9 দুগুণে 18, 10 দুগুণে 20, 10 দুগুণে 20। বাহ, কিন্তু ভালো ভালো করে মনে করে না খেয়ে নেব। So currently it's 6:49 p.m. and now we are at jungle camp, Neora jungle camp. এখানে একটু চাটা খাওয়া হবে, স্ন্যাক্স খাওয়া হবে। আফটার দ্যাট উইল বি রিটার্নিং টু আওয়ার হোম। অ্যান্ড হোপফুলি ভিডিওটা তোমাদের সবার খুবই ভালো লেগেছে এতদূর যখন দেখেইছো, তো এটা দিতে ভুলো না। And do subscribe my channel if you love my content. Do share with your friends. Do comment in the comment line below. So time to say goodbye to my dearest friends Sangit and Sanjari, and hope to meet them again very soon. So টাটা ওদেরকে। অসাধারণ একটা দিন কাটলো, অসাধারণ একটা দিন সত্যি কাটলো। বাবাই আনটিল দ্য নেক্সট ওয়ান। অ্যাটাক করতে আসলো কেন? কি জানি কই অ্যাটাক করছে। না পুরো অ্যাটাক। কিউট বেবি ওরা। না ওর বাবাটা কিউট।